คาถาพระอรหันต์แปดทิศ รจนาโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ให้อิทธิฤทธิ์ด้านลาภผลเงินทอง การงานคล่องตัว และความเป็นมงคลทั้งปวง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamañjaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā Vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā, etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamañjaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamañjaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare Uttare īsānepi ca rāhulo, ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamatthaseyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho, nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca, āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe, haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando, bāyabbe ca gavappati, moggallāno ca uttare, īsānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamatthaseyyāṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho, nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca, āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe, viharati ye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamasssaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavappati moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamasssaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca, āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe, haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando, bāyabbe ca gavappati, moggallāno ca uttare, īsānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamañjaneyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho, nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca, āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe, haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando, bāyabbe ca gavappati, moggallāno ca uttare, īsānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamañjaneyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, Tejassānubhāvena hatantarāyo. สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้า ทรงประทับอยู่ท่ามกลาง มีท่านอัญญาโกณฑัญญะอยู่ทิศตะวันออก ท่านพระมหากัสสปะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ท่านพระสารีบุตรอยู่ทางทิศใต้ ท่านพระอุบาลีอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ท่านพระอานนท์อยู่ทิศตะวันตก ท่านพระควัมปติอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ท่านพระโมคคัลลานะอยู่ทิศเหนือ ท่านพระราหุลอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยสัพพมงคลอันพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ประดิษฐานอยู่ ณ ทิศทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำการกราบไหว้สักการะบูชา ซึ่งท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายเหล่านั้น ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระรัตนตรัย และด้วยการนมัสการพระอริยสาวกทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้รับและความซึ่งความหลั่งไหลของบุญอย่างไพบูลย์ บุญอันจะเกิดจากการระลึกถึงพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้น ขออันตรายทั้งหลายจงถึงความพินาศสิ้นไปด้วยเทอญ สาธุ